Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Apay Denver, saan kayo pa'y kadingagkalay sa kinigrail? Kanayon kumot nga iyayakan ko na ti panagkalay sa amin. Ngam saan pa'y kano anak kasagana manong. Anya, apay kanumait. Kaya't napay kano nga enjoyin ti kinabalasang na. Ay unay mo't day na rason. Kita amkit di Amangan mo't no adda sa bali makagapo. Iso adi na pa'y kayat ti pa'y kalay sa kan ka. Sapay kumatawan manong. Mariknak mo't kadingay ayatan nak. Ngam talaga siguro asaan pa'y anak kasagana ang makiasawa. Grail, umanugot ka kumamatan iti sing-singasing ko. Agkalay satan. Kanayon tamatan nga agkuyog. Denver, siyak to ti mangibaga no nakasagana akon. Ngam kaanon tupay, nabayag matan nga agayan ayat ta. Kayat ko, agsimpata kumamatan. Adu pa'y dagiti kayat ko nga aramitan. Adu dagiti arapaap ko akayat ko aragpatan. Ngam mabalintamat nga ituloy da kita, no agasawa tanton. Doatang aggaraw, ket pag tinulungan ta aragpatan. Mala, panunutak pa'y anaimbag dayta. Ibagak to no nakasagana akon. Grail, Di ka madanagan, Denver. Ay ayatan ka unay-unay, ket di kan tulukwan. Manang sunshine, ado ka diti requirements iti kasar? Medyo. Sana bali. Tadagiti legal documents laang bat. Kasta ka di? Wan, Grail. Apay. Agkasar kayo ka din? Ne. Apay ngay nga agsennaay ka. Kasla kayat kung arudan nga agkasar kami. Ngam, kasla jak pa'y matkayat. Ay unay mat daytan, Grail. Panunutom anay bag Wan nga ron, nagrigat tag desisyon manang. Panunutom anay bag, Grail. Ta saan bareng-bareng ti pannakiasawa. Ngam no siya klamay sa. Nasaysaya at no agkasar kayon iti nobyom. Isumit lang agkadkadwa kayon akanayon. Sa bagay, husto ka manang. Wan, kan may sa, nabayagan nga agayan ayat kayo kini Denver. Amangan kit di numaumang agururay. Denver, sigurado amaragsakan ka iti dayto nga ibagang. anya ka di dayta? Agkasartan. Agpaiso, Grail? Wan, amok aday ta tururayam. Agyaman nak, Grail. Kamaudyanan na. Umanugot ka matlangan nga agkalay sata. Wan, taamok aday ta tururayam. Nukas na nga rod, rugyantan ti preparation. Mapantan irwar ti ornong ko iyabang ko para iti panagkalay sata. Hello, Charlie. Oy, Carl! Saan ka di kayat mo abroad? Wan, apay ka di? Agbirbirog man ti kumpanya ngayon ko, iti female workers. Ag-apply ka no kayat mo, Sigurado amahalag ka. Ay na, o sige agaplaya ka dagos. Day ti sangka uray ko, ti maka-abroad. Ay, katuon na. Ala, agawam nga ro dag-apply. Wan, Charlie, siya ka pa'y ti kunam. Talaga nga agawa ak ti agaplay, tapno makadano nakmatditan. Amom, miss kamatan, best friend. Malala. Inka nga ro nag-apply, O sige, baliwan tanto dagsaritatan Magatorturo nga kon. Bye-bye. Alawan, kat agyaman na ka, Charlie. Sige, good night.
Nanang, paitantan ko pa'y lagayam ti kasarmi ni Denver. Anya, taapay. Anya man ang tinapampanunot mo. Agabrodak pa'y gayam, Nanang. Ay ayabanak ni Charlie ijay ayan na. Anya, Wala nang, sana bale. Makauray pa'y day taas sa asawa. Sa anak pa'y matabakat. ngam natulagan ti panagkalay sa'yo kumaanak ko. Amangan numasakitan tinubyom iti dayta nga aramidam. Para matlaan kada kami ti aramidak, Nanang. Ay na anak ko, saan akas ka rin na dayta a desisyon mo? Ituloy mo lata ti panagkasaryaw. Sana balay, ta saan kamot nga ag-flight adagos. Saan, Nanang? Saan akas ka rin na apaggidanan ti panangiproseso iti panagabroad kan panagkasar? Anak ko, siya ti madandanagan iti aramidam. Di mo mutan mapagsusurot dagiti planom. Relax kayo kadilaang, Nanang. Kabailak daytoy. Kan patyak, maawatan nakto ni Denver. Apay akasta ka, Grail. Kasla paglulukwan nakmatan. Saan, Denver? Saan ka paglulukwan? Ngam amumot anak kasaganan ti amin am aramat inton kalay sata. Amo pa yung dagiti tao, kat iso ti sang kauray da. Anyan to laangan ti sawanda ka data. Saan na bali? Tamalipatan dan tumit laang. Maawatan na kuma, Denver. Para kadata ti panagabroad ko. Sana bali? Ta saan ka mat ngay suksukat? Grail. Iso apang nga asim. Saan ko mangagsaksakit tinakam mo iti dayto apang ngedeng ko. Oh, diyak amo, Grail. Basta para kanyak. Nasakit da ito'y nga inaramid mo. Unay mo tanda ya babae. Naglakamot nga agbaliw ti pangadang na. Uwan nga rod, Manong. Nasakit da ito'y nga inaramid na. Anya nga ta tinagkurangak. Tapno basta ibabawi na ti panagkalay sa ami ko, ma. Sana si katayan ti parikot. Ni Grail tayan na dayta. Manong. Sapay ko mga rod Tagurnong ijabrod. Tapno addan to ti aramaten nyo into nagawid. Kat isubutan ti panagkalay sa'yo. Sapay ko mga rod, Manong. Saan mo't anasakit tinakam ko iti panagaburod na. Ngam ti pagsakitan laang tinakam ko. Katikil at apangadang na. Di na pa'y matngarod in bagpagakanyak. Basta nagdesisyon latan. Dahit ang arod, no daduma, kasla jay bukod na lang nga pagragsakan ti pampanunutan na. Iso akitam kadian na imbag, Denver. Amang ano si katilugi iti relasyon nyo. Amang ano agur-uray ka lang iti awan. Iso adi mo kung maipay amin ti panagayat mo kan kuana. Mangibati ka ti para iti bagim. Talagang enjoy ka dito abroad niya, Grail. Talaga daytoy ngamin tinabayag akal kalikagumag. Kan may sa, enjoy ti trabaho. Dandanin malpas si kontrantam o anya ag for good ka ka din? Saan, Charlie? Agrenyo ak iti kontratak. Uray 3 years manon. Anya? Saan ka di akinunam nga kalaysa kayo iti nobyom? Apaman malpas ti umuna a kontrantam? Dayta ti damo a plano ngam nagbabawi ak gayam. Sana bale, taad damot komunikasyon mi. Karkarga ak ti joint account mi ijay bangko. Kat no may papanmat kininanang,
Binulan mo't apaw itak. Isong awan makitak aparikot iti dayta. Ay, ngam tinobyom Grail. Aguro uray ken ka. Namnamaan na unay di pa nagkalay sayo. Saan aparikot tinubyok? Man nakaawat dayjay. Iso asigurado ang maawatan na. Hello, Denver. Grail, imawagak. Tada na patig nga ibagak. Ha? Anya dayta? Agsinatan. Waswasan tan ti relasyon ta. Anya? Ngamapay. Awan mo't amok ngar aramidak amay kaniwas. Saan ka mo't aluklukwan? Wano? Addan nang isukatam kanyak. Awan nang isukatakkan ka. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Ngamdya ka muna'y ayatan nak. Gaputa ka na yun nakmat apang namnamaan iti awan. Anya? Idi damo. Kanayon ka ngagkid-kid no ibagak ngagkalaysata. Idi na ornos mat ti amin para iti kalaysata kuman. Isumat ti panagabrod mo. Inan-anusan ka nga inururay. Gaputain ka rin ngagkalaysata. Apaman amalpas ti kontratam. Ngam nagrenyo ka mat gayam. Denver, please. Ar-aramidak da ito'y. Gaputa kayat ko asaganaan ti masakbayan ta. Ngam pagururayan nak iti awan, Grail. Kayat ko kuman nga agsimpata. Kat mabalin mo ti agabrod, uray nalpasan ti kalaysata. Please, Denver. Maawatan na kumamot. Saan na kumanga i-break? I love you so much. Diyak amo, Grail. Diyak amo na mauray ka pa'y wano sa anan. Anya? Sunshine, nadamag mo ka din. Ti anya, Rico. Kat no adagayam na dagsa na sakit ni Denver. Anya, agpayso ka di day tanga ibagbagam? Nakamuam. Kat no nakasarsaran takit kitaan. Wan nga rod. Ngamjay ko nada nga rodan. Saan tayo ang mapakpakadaan ti pasama kiti biyag? Anya ni Denver. Kat anya kanungay ti sakit na. Ay, nalipata kung yung baga ti inana. Basta sakit ka no iti dalem. Iso akalata ki mapsot. Ala, aglayon tangaruden ijay balay da Denver. Tamapanta sa rungkaran. Ngem mapanta pa'y gumatang iti ipasarabot na. Hello, Manang Sunshine. Italaang anak kaawag ka ah. Pasensya ka kuman no nakadisturbo Grail. Saan mo't ket di, Manang? Day off ko ita. Kat adda kami dito'y park. Madama ti picnic mi kadagiti pada tayo apinoy dito'y. Kasta ka di. Wan, Manang. Kat anya ngay ti madamag dita. Grail, amom ka din ti mapaspasamak ita kini Denver. Wan, Manang Sunshine. Inawagak ita eh. Makapaliday nga rod. Takal na at matan ti panagsakit na. Wan nga rod. Kat awan ka di ti planom amang sarungkar iti kayan ayat mo. Manang, amumot nga addaak dito'y adayo. Saan anala ka ti panagawid ko dita Pilipinas? Amok day Grail. Ngam itatakastuyan ti sitwasyon na. Kasapulan na ka. Ipariknam kumamit kan kwa na nga ay-ayatam. Ha? Grail, saan tayo nga ammo ti biyag ti tunggal may sakada tayo? Iso nga'y bagakan ka. Agawid ka, tao may mukitaan ni Denver. Isakripisyong pailang ti trabahom. Tamabalin mo matagkid daw iti bakasyon mo. No talaga nga'y patpatag mo ti kaayan-ayat mo. Agawid ka. Anya? Denver, kumusta kan? Kastoy, nakapsutak lata, Grail. Saan ka kadi ang nagtumtumar iti agas mo? Saan ka kadi ang nagpatpa-check up? Sa anak ngaglangan ngagtumari ti agas ko. Kaputa kayat ko ang manayunan ti biyag ko. Uray bulan la ko ma. Tapno makita ka pa'y. Anya? Grail, pangasim.
tanak madlang. Agawit kamat kama. Kaya't kapaya makita. Wano maarakop, iti maudi akong daway. Denver, saan kumapay nga ita? Please, Grail. No talagang ay atanak. Agawit ka kuma. No kaya't nakpaya makita nga agang angas. Anya? Charlie, ag-immediate vacation nakpailaang. Ha? Apay? Itaman pa'y anapanunot mo dayta? Ni Denver akayan ayat ko. Awan. Anya? Awan, Charlie. Isa tinyawag kanya kitay ni nanang. Nagsakit. Apay akastoy tinapasamag. Apay hindi na kinuray. Ay, Grail. No kumapinadgam ngamin iditi ka na yun na nga ibagbag ka. Ha, nakasaritam kumapay. Ngam ka na yun mo mat nga itantantan, di pa nagawid mo? Charlie. Wala, guston. Gusto dahi na pa nagsangit mo. Urnosam kitin ti magbagim. Kat inkaagpakada iti boss tayo. Tapno asikaswan yun, di pa nagawid mo. Denver. Apay a pinanawan nakmatan. Apay adi nag-inuray. Apay adi kalimaban tapno agkalay sa takuma. Katunuyan ta dagiti harapapta. Grail, huston na ita nagsangsangit mo. Taurayan niya pa iti bagbagam. Di na kan mangag ni Denver. Nagsakit na nang. Apay akastoy tinapasama. Huston, di ka nagsagit anak ko. Siya ti mababain iti ipakpakitam ita. Anya. Grail anak ko, pasensya ka kumaan no masair ko tiring namin. At dabasol mo kaputa dinak inkaskaso. Kastabat adi mo pinatgaan tikid daw ni Denver nga agawid ka kuma. Tapno makapagkasar kayo pa'y. Anya. Kan may sa makapakonsensya tinaramid mo kan kuana. Nanang. Kanayon mo apin aguruuray iti awan. Katita, pimusay nga awan na uray na kan ka. Denver, pakawanan na kuma. Ado tinagkurangakan ka. Agbababawi ngam awanan maaramida. Awanan ti amok nga ibaga. No di ti agkid daw iti pamakawan mo. Itala ama amiris ko ahos tugayam amin ngayong bagbagayo. Manang sunshine. Grail. Diyan kun maibturan tiliday daytoy puso. Kailiw kong una yan ni Denver. Ngam oray anya pa'y nararamidan. Diyan kun makita iti kano man. Grail. Nagsakit man ang
Itala ang mga miris ko dagiti nagkurangakan ko na. Awanan ti maaramid am Grail. Gaputa awanan ti kayan ayat mo. Man, Ag-move on kan. Kat agbalin ko mga adal kan ka tinapasamak kada kayo kini Denver. Tanudumtang manan ti aldaw asumrek ka iti barong ayat. Di mon aramiden ti kas iti inaramid mo iti kalabas. man. Ipakita ng ti pamatag mo iti may sa tao, bayat as ibibiyag dapay. Tano na ladawan ti amin, dep-dep paamto ti panagbabawim. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo, gasa, iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.